Ram. Here we go, it's a new wave. This is Beyblade. Pure heart, strong mind, they will never fade. The one and only Beyblade. Spin, spin, spinning on the top. Welcome back to another Beyblade video. مرحبا فيكم في جديد قناة Beyblade الرأي. Today we have an epic battle between Verrières فارس الشعلة Sharp Stamina Mode, requested by, this battle is requested by Beyblade for custom base and mods, طلبها. Okay, and the worn out Hasbro Victory Valtryek. So yeah, let's start in the battle. Outdoor Beyblade battle. I'm really shy. Battle, battle. Outdoor Beyblade battle. I'm really shy. The neighbors are looking at me like I'm talking like stupid. Yeah, there's a cat, cat, cat. Okay, anyways. Verrières in right spin. فارس الشعلة دوراني مني. Okay, Verrières, I'll launch it in left spin. راح اطلع فارس الشعلة بدوران يساري جولتين. Sorry, microphone. So thank you guys for watching. Don't forget to subscribe and like the video if you want more videos like outdoor Beyblade battles. And شكرا لكم متابعتكم فيديو. لا تنسوا تشتركوا في القناة. بدكم كمان نزالات Beyblade Burst ضد بلابل معركة حديثية مثل fight. خلونا نوصل هذا الفيديو ل 25 like، واكتبوا طلباتكم بالكومنتات، ان شاء الله اقدر اسويهم كلياتهم. ممكن اطول شوي يعني، لانه انا في اسبوعين راح اقدر انشغل، ما راح اقدر اصور فيديوهات ولا انزل، او ممكن اقدر انزل بس اشياء مصورة من قبل، فاعذروني اذا ما ردش على ال comment، اذا ما رديت او هيك. Okay، شكرا. ولا تنسوا تشتركوا بقناة باسم، حتطلع هلا هون قناة باسم، حتطلع هون، اشتركوا فيه بقناته، نزل اشياء حلوة شوفوها. هو عربي من تونس يعني، اذا بحكي فيديوهات بالانجليزي. I got